ładne te elementy. Ładny kościół, co nie? Śliczny. Śliczny. Rok temu się spotkaliśmy też, żeby dziękować. Dzisiaj następne święto dziękczynienia, bo wiem, że ludzie mądrzy potrafią dziękować. Ludzie, którzy mają serce, potrafią dziękować. Ludzie, którzy mają otwarte serce, otwartą duszę, potrafią powiedzieć dziękuję. I to nie tylko dziękuję za Bóg wie co, za wygraną w totolotka. Też za takie zwykłe, prozaiczne rzeczy, to, że dzisiaj rano wstaliśmy, to, że mieliśmy siły się umyć, to, że chodzimy o własnych siłach. Ja doskonale od półtora roku wiem, że to jest wielki cud i wielki dar. Więc warto sobie w sercu powiedzieć dzięki, patrząc na ten piękny wieniec też, warto powiedzieć dziękuję Ci Boże za to, że w tym roku też nie zabraknie chleba, że Polska będzie wolna, że Polska jest ciągle piękna i się ciągle upiększa, za to, że żyjemy w dostatku i tylko naprawdę ludzie z bardzo, bardzo złą wolą mogą powiedzieć i narzekać. Dziękując bardzo Tobie Boże za to, że jesteśmy, za dar życia, za to, że się tak nam właśnie wydarzyło, że to właśnie my jesteśmy w tym miejscu historycznym, bardzo historycznym, w miejscu, w którym tak naprawdę pierwsze wzmianki wskazują, że ten kościół jest nawet starszy o kilka lat od katedry. Trochę zapomniany, a Jamno było drzwiami, jak pięknie ksiądz Henryk, którego witamy też wśród nas, mówił, drzwiami dla Koszalina przez wieki. Ten kościół to jest jeden z najpiękniejszych skarbów tej ziemi i wierzę, że rozpoczynając remont tego kościoła, też te dożynki są związane z tym remontem, że kiedyś, jak napisałem gdzieś tam w jakimś liście, za 4 lata albo za 5 będzie to jeden z najpiękniejszych skarbów na Pomorzu i ludzie będą przyjeżdżali z Krakowa i z innych miejsc i z nadmorza będą przyjeżdżali, żeby go zobaczyć i żeby też poznać jego historię. Tonowało, że tak roczek doczekało, prowadzimy plon. Do dobrej zabawy wszystkich zapraszamy. Kiedy stanął na przeję, szukał ludzi, do domy pójść za nim, było mi serca, człowiekiem, moim stanem
z Tobą, nowy zacznę dziś łuk. Kochani rolnicy, kochani ogrodnicy, jest za co Bogu powiedzieć dziękuję. To nie były trudne w tym roku zbiory. Pogoda dopisała bardzo. Warto Bogu powiedzieć dziękuję też za miłość, za wiarę, za to, że żyjemy. Stańmy przed Bogiem z uśmiechniętymi sercami, ale w prawdzie, żeby Bogu powiedzieć na początku przepraszam. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Wyśpiewajmy Panu Bogu chwałę za cud istnienia, za ziemię, za nas, za ten rok, który minął. Który siedzisz po prawicy Ojcze, do doskonalenia Twoich stworzeń, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.